сунатӑп, хисеплӗ телекуракансем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Сирӗнпе Анастасия Сидорова. Республикӑри пӗлтерӗшлӗ хыпарсемпе халех паллаштарӑпӑр. Вун-вун ыйту ертӳҫӗне паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тӳрӗ лини ирттерчӗ. Вӑл 3000 ытла ҫар вӗҫевне тухнӑ, летчик пулмах ҫуралнӑ. Раҫҫей паттӑрӗ Николай Гаврилов хӑйӗн юбилейне паллӑ тӑвать. Раҫҫейӗпех чупӑва тухаҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче наци кросӗ иртет. Паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тӳрӗ лини ирттерчӗ. Ыйту-хурав икӗ сехет ытла тӑсӑлчӗ эфир. Тӳрӗ линиччен икӗ эрне маларах социаллӑ тетелсенче хирӗҫле ҫыхӑну порталта ыйтусем пухнӑ. Манӑн документсем офисра ыйтӑм та ирттернӗ. Аудио, фото, видео чӗнӳсене шута илнӗ. Пурӗ 300 ытла ыйту. Трансляцие Олег Николаевӑн телеграм-каналӗнче, социаллӑ тетелти Чӑваш Республики ушкӑнра, Элтияр Александров ертӳҫӗн социаллӑ тетелти страницинче Чӑваш наци телекуравӗпе курма пулчӗ. Тӳрӗ линие килекен ыйтусене ӑс-тӑн алгоритмӗ урлӑ кӑларнӑ. Ҫавна май тӗп сӑмахсем тӑрӑх чи ҫивӗч ыйтусем хӑш темӑпа ытларах пулнине палӑртнӑ. Вӗрентӳпе ҫыхӑннисем нумайрах. Килсӗр-ҫуртсӑр чӗрчунсем пурри те пӑшӑрхантарать Чӑваш Енре пурӑнакансене. Паллах, транспорт ыйтӑвӗ чылайӑшне канӑҫсӑрлантарать. Физкультура, хӑтлӑ хула тӑрӑмӗ, пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх, сывлӑх сыхлавӗ, хӑрушсӑрлӑх тата ытти те республикӑра пурӑнакансене канӑҫлантараканни пур. Паян социаллӑ тетелсем тата мессенджерсем влаҫра тӑрӑшакансемпе ҫыхӑну тытмалли лайӑх лапам пулса тӑраҫҫӗ. Регион ӗҫ-хӗлне тимлекен центрта кӑҫал 28 пин хыпар шута илнӗ. Ҫак пӗлтӗрхи ку вӑхӑтринчен 43% ытларах. Ача-пӑча лапамӗсем ҫуккипе тата нумай хутлӑ ҫуртсен картишӗсенче вӗсене вырнаҫтарманнипе ҫыхӑннӑ ыйтусем 80% таран ӳснӗ. Кӑҫал ыйтусене пухнӑ чухне пӗрремӗш хутчен патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗнчи хирӗҫле ҫыхӑнупа усӑ курнӑ. Ҫавна май пӗрремӗш ыйту та регион ӗҫ-хӗлне тимлекен центртан пулчӗ. Шупашкар кӳлемӗшӗнче шыв симӗс, таса мар. Ҫитес ҫулсенче ҫак вырӑна тасатма палӑртнӑ-и? Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Алексеевич шыва тасатасси пӗр ҫулта тумалли ӗҫ маррине, пур мероприятие те проект хучӗсемпе килӗшӳллӗн пурнӑҫланине каларӗ. Шыва тасатмалли пирки вырӑнти самоуправлени органӗнчен сӗнӳ килмелле. Ҫут ҫанталӑк ресурссен министерстви каланӑ тӑрӑх, Шупашкар кӳлемӗшне тасатасси тавра сӗнӳ пулман. Олег Николаев Атӑл шывне тасатас ыйтӑва ытти регионпа пӗрле татса парассине каларӗ. Ку енӗпе ӗҫ пырать. Ҫитес ҫул экологи ҫулталӑкӗнче пушшех те ку енпе нумай пӗлтерӗшлӗ мероприяти иртмелле. Экологи ыйтӑвӗ Элтияр Александров ертӳҫӗн страници ҫинче ҫырӑннисене те хумхантарать. Тӑвай тӑрӑхӗнчи Анна Котякова плоггингпа тимлет. Вӑл хӑйӗн тӗслӗхӗпе усӑ курса Чӑваш Енре чупнӑ чухне ҫӳп-ҫап пуҫтарассине йӗркелеме ыйтать. Олег Алексеевич ку ӗҫе анлӑрах сармаллине каларӗ. Май килнӗ таран ытларах ҫынна тӑван тавралӑха тирпей-илем кӗртме явӑҫтармалла. Тасалӑх чи малтан хамӑртан килет, терӗ Олег Алексеевич. Етӗрне тӑрӑхӗнче пурӑнакансем Техмашхолдинг туса кӑларнӑ хӑмла пуҫтармалли комбайнпа хӑҫан усӑ курма пуҫлассине пӗлесшӗн пулчӗҫ. Олег Алексеевич палӑртнӑ тӑрӑх, хӑмла пухакан хатӗре пухса пӗтернӗ. Ҫак кунсенче техникӑна шӑпах тӗрӗслесшӗн. Йӑлтах йӗркеллӗ пулсан кӗҫех унпа ӗҫлеме пуҫласшӑн. Чӑваш чӗлхипе ҫыхӑннӑ ыйтусем те нумай пулчӗҫ. Шкулсенче чӑваш чӗлхи урокӗсене чакарни, ача садӗнченех тӑван чӗлхепе калаҫма хӑнӑхтармалли пирки ыйту ҫӗклеҫҫӗ республикӑра пурӑнакансем. Колл-центра ҫӗр ытла ыйту ҫитрӗ. Эпӗ хамӑн компьютер умӗнче 27 шӑнкӑрав йышӑнма пултартӑм. Ытларах чухне аслӑ ӑрури ҫынсем шӑнкӑравласа ҫитеҫҫӗ. Пӑшӑрхантаракан ыйтусене пӑхмасӑр халӑх питӗ кӑмӑл-туйӑмпа шӑнкӑравлать, тав туса шӑнкӑравлать. Республика Пуҫлӑхне тав тӑваҫҫӗ. Малалла ӗнтӗ ҫак шута илнӗ ыйтусене кашни ведомство шута илсе хуравӗсене хатӗрлет тата ӗнтӗ, паллах, ҫак ыйтусене татса пама тӑрӑшать. Пурӗ вара икӗ сехет ытларах пынӑ тӳрӗ линире Олег Алексеевич 36 ыйтӑва уҫӑмлатма пултарчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Павел Ритков. Сусӑрсен туризмӗ тимлӗхре. Иккӗмӗш ҫул шкул туризмӗ енӗпе ӗҫлекен федераллӑ сӑнав проектне хутшӑнни программӑна сывлӑх енчен хавшакрах ҫамрӑксене явӑҫтарма пулӑшӗ. Ку вӑл федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи конкурсне тӑратнӑ пӗр проект. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Иволга ҫамрӑксен форумне хутшӑнакансемпе тӗл пулчӗ. Вуннӑмӗш ҫул ӗнтӗ Мостряков кӳллисем ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчи мал ӗмӗтлӗ, пултаруллӑ, хастар ҫамрӑксене пухать. Самар облаҫӗнче иртнӗ форум программине вӗрентӳ, культурӑпа кану программи, проектсен конкурсӗ кӗнӗ. Уй-хирти фестивальте Чӑваш Ен чысне 88 яш-кӗрӗмпе пике хӳтӗлерӗ. Эпӗ форумран таврӑнтӑм шутсӑр илӗртӳллӗ кӑмӑл-туйӑмсемпе. Мана шутсӑр килӗшрӗ, мӗншӗн тесен калапиҫ проект хӳтӗлени ҫинчен каласа патӑм. Эпир республиканский форум ирттересшӗн пулса киноиндустри ҫинчен. «Иволга» Раҫҫейӗн 70 ытла регионӗнчи 2 пин ытла ҫамрӑка пӗрлештернӗ. Форум тӗрлӗ тӑрӑхри пултаруллӑ яш-кӗрӗме пухса пурнӑҫа кӗртмелли ҫӗнӗ проектсемпе паллаштарнӑ. Унӑн ҫӗнӗлӗхӗ – проектсен конкурсне регионсем хушшинчи тӑхӑр енӗпе ирттерни. Финалта 15 проекта палӑртнӑ. Пурӗ 156 ӗҫ пӑхса тухнӑ. Тӳресем тӑхӑр проекта кун ҫути кӑтартма суйланӑ. Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗ Наталья Васильева 240 пин тенкӗ грант ҫӗнсе илнӗ. Ҫак тӗрев укҫипе вӑл анимаци роликӗсем ӳкерӗ. Вӗсем студентсен ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен пулӗҫ. «Иволга» форумра манӑн проект ҫӗнтерӳҫӗ пулса илчӗ. Эпӗ хам та Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренетӗп. Анимаци тӑвакан ҫынсем пирӗн сахал. Ҫавӑнпа та ман урӑх студентсене вӗрентес килет. Иволга форум мана питӗ килӗшрӗ. Эпир палаткӑсенче пурӑнтӑмӑр. Чӑннипех те кӑш урӑхларах килти пек мар. Шупашкарти ӳнер училищин студенчӗсем халӑх тумӗсене халалланӑ конкурсра пӗрремӗш вырӑна тухнӑ. Форумӑн чи лайӑх юмахҫисен ӑмӑртӑвӗнче вара Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн артисчӗ Александр Игнатьев виҫҫӗмӗш вырӑн ҫӗнсе илнӗ. Паллах ӗнтӗ, ҫак тӗлпулу мана питӗ пӗлтерӗшлӗ пулчӗ, эпӗ питӗ пӑлханнӑ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та мана Чӑваш Республикине ӗнтӗ ҫак форума янӑшӑн эпӗ питӗ тивӗҫ пултӑм, савӑнтӑм. Ҫынсен мӗнле пултарулӑхне итлерӗм. Хама, хам та вара хавхаланнӑ вӗсен ӗҫсемпе те, тен, вӑхӑт ҫитсен хам та мӗн ҫырӑп, хамӑн чӑваш ҫӗрӗ валли усӑ пулӑп. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Юрий Марков. Республикӑра пурӑнакансене транспортпа тивӗҫтересси пуҫлӑхсен тӗп тӗллевӗсенчен пӗри. Унпа ҫыхӑннӑ проектсене Чӑваш Енри Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ӗҫе ҫӳреме, ачасене шкула леҫме, вӗренӳ ҫуртне кайма ҫынсене общество транспорчӗ пулӑшать. Ҫапах хӑш чухне палӑртнӑ вырӑна вӑхӑтра ҫитме пур-пӗрех кансӗр. Кунсӑр пуҫне республикӑра пурӑнакансене автобуссемпе троллейбуссем хӑйсен вӑхӑчӗпе ҫӳременни канӑҫсӑрлантарать. Транспортра вырӑн ҫитменни пӑшӑрхантарать. Кун пирки вӗсем пуҫлӑхсене пӗрре мар ыйту панӑ. Чӑваш Енри транспорт тата ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗ Владимир Осипов шӑпах ҫак ҫивӗч ыйтусене татса паракан проектпа паллаштарчӗ. Шупашкар Ҫӗнӗ Шупашкар тата ҫав хуласенчи маршрутсемпе ҫынсене илсе ҫӳремелли социаллӑ стандарт пуласси пирки пӗлтерчӗ. Вӑл хӑтлӑ хула тӑрӑмӗпе ҫыхӑннӑ ӗҫсене пурнӑҫа кӗртме те пулӑшӗ. Стандартпа килӗшӳллӗн сывлӑх енчен хавшак ҫынсем валли транспортпа усӑ курма тата чарӑнусене ҫитме ҫӑмӑлрах майсем туса парӗҫ. Ҫавӑн пекех автобуссемпе троллейбуссенчи сывлӑша уҫӑлтарнине, вӗсем вӑхӑтра ҫӳренине тимлӗҫ. Транспортсем экологине тивӗҫтерессине те шута илӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ку проекта ырларӗ, ҫӗнӗ техника ытларах туянма хушрӗ. Палӑртнӑ проект 2024 ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнче вӑй илӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Павел Ритков. Шупашкар Сӑр ҫул ҫинче юлашки хут юсав шӑп вунӑ ҫул каялла ирттернӗ. Экспертсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫул никӗсӗ лайӑх упраннӑ. Кӑҫал кунта юрӑхсӑра тухнӑ сие улӑштарнӑ, тӑватӑ сантиметр хулӑнӑш асфальт сарнӑ. Юсав хыҫҫӑн ҫула йӗркене кӗртессишӗн яваплисем Раҫҫей халӑх фрончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн пайташӗсен транспорт министрӗн умӗнче хӑйне майлӑ экзамен тытрӗҫ. Мӗншӗн шӑпах тӑватӑ ҫухрӑм ҫула ҫӗнетни ҫинчен малалла. Шупашкар Сӑр ҫулӑн тӗп хула ҫывӑхӗнчи лаптӑкӗнче хӗвӗшӳ. Яваплисем юсав хыҫҫӑн ҫула йышӑнаҫҫӗ. Халӑх фрончӗн асӑрхаттарӑвӗсене шута илнӗ. Эрне хушшинче подрядчикӑн ҫул хӗрне хӑпартмалла, хушма ҫулсен ҫыхӑнӑвне йӗркене кӗртмелле. Ку ҫултан Атайкассине, Мӑн Кивпулӑха, Мӑнала кӗрсе каймалла. Талӑкра ҫеҫ кунтан 12-15 пин машина иртсе каять. Ҫавна пулах ҫул ҫурӑлнӑ, урапа йӗрӗсем юлни курӑнать. Шупашкар-Сӑр ҫул ҫинче ҫак вырӑнсӑр пуҫне ытти лаптӑксенче те юсав пырать. Кӑҫал ҫеҫ 25 ҫухрӑм ҫул такӑрланмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Юрий Марков. Чӑваш тухтӑрӗсене Китайри ӗҫтешӗсем вӗрентеҫҫӗ. Ытларах сиплевҫӗсем ачасен сывлӑхне тишкереҫҫӗ. Асӑннӑ ҫӗршыври ертсе пыракан специалистсем Чӑваш Ене тӑватӑ куна килнӗ. Талӑкра йывӑр чире парӑнтаракан шӑпӑрлансен чирӗсене сыватмалли 20-25 меслет тупса палӑртаҫҫӗ. Сӑваплӑ професси ӑстисем Чӑваш Республикин ӗҫлевпе социаллӑ хӳтлӗх министерствин Шупашкарти ача-пӑча реабилитаци центрӗнче йышӑнаҫҫӗ. Икӗ ҫул каялла ача-пӑча фончӗпе правительство ятарлӑ килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Унпа килӗшӳллӗн халӗ Китайри тухтӑрсем те ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем пирӗн чирлӗ ача-пӑчасене пӑхса тӗрлӗ тӗслӗ пулӑшу тата мӗнле меслетсемпе ӗҫлемелли майсене ӑнлантарса параҫҫӗ. Тухтӑрсем валли питӗ пысӑк опыт. Тӗрӗссипе каласан, врач-педиатр, невролог, ортопед, лечебный физкультура тухтӑрӗ тата физиотерапи тухтӑрӗсем пурте паян вӗсем хушшинче пӗрле ачасене пӑхса опытпала паллашаҫҫӗ. Пӗрлешсе ӗҫлени вӑйлатать. Опытпа пайлашни медицина тытӑмӗнче уйрӑмах кирлӗ. Китай медицини паянхи кун питӗ пысӑк шайра шутланса тӑрать. Ҫавӑнпала та эпир вӗсен методологисене, технологисене питӗ хавас хамӑр центрта пӗрле ачасене пулӑшма ҫирӗплетнишӗн. Специалистсем «Панда» проекта Китайпа Раҫҫейри медицина технологийӗсене малалла тӑсас тӗллевпе аталантараҫҫӗ. Светлана Андреева ултӑ ҫулти ывӑлӗпе виҫӗ ҫул ҫак центра ҫӳрет. Вӗсем ҫемйипех Костьӑн урине операци тӑвасси пирки шутланӑ. Анчах иккӗленӳ туйӑмӗ пулнӑ. Халӗ вара тухтӑр вӗсен шухӑшне ҫирӗплетрӗ. Ывӑлпа Андреев Константинпа реабилитационный центра килтӗмӗр. Китай специалисчӗсем патне. Вӗсем кирлӗ сӗнӳсем пачӗҫ. Хӑйсем патне операци тума чӗнеҫҫӗ. Пире вӑл сӗнӳ парчӗ ура ҫинче операци тумашкӑн вӑхӑтра. Кайран реабилитаци лайӑхрах пулать терӗ. Ачана утса кайма та ҫӑмӑлтарах пулать тесе каларӗ. Сывӑ пурнӑҫ йӗрки – сывлӑх никӗсӗ. Ачасен сывлӑхӗпе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене татса парас тӗлӗшпе тухтӑрсемпе пӗрле тӑрӑшни ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Анна Центовская, Игорь Зверев. Ыранхи сывлӑх еплерех пуласси паянхи ӗҫсенчен килет. Ҫавӑнпа та ҫирӗп ҫын пулас тесен хамӑра валли тимлӗх уйӑрмалла. Медицина ӗҫченӗсем паракан сӗнӳсене те пӑхӑнмалла. Пӗтӗм тӗнчери пациентсен хӑрушсӑрлӑх кунӗ ҫывхарнӑ май Чӑваш Енри сывлӑх сыхлав министерствинче брифинг иртрӗ. Медицина ӗҫченӗсем ҫулсерен диспансеризаци урлӑ тухма ахальтен йыхравламаҫҫӗ. Ҫакӑн усси ӳссе пынине палӑртаҫҫӗ шур халатлисем. Сыватмӑшра тӗрӗсленни усал чирсене вӑхӑтра тупса палӑртма пулӑшать. Нумай чухне ҫыннӑн пурнӑҫне те ҫӑлса хӑварать. Ҫавӑнпа тухтӑрсем диспансеризаци урлӑ тухма ыйтсан чӗннӗ ҫӗре ҫитмеллех. 2023-мӗш ҫулта 295 пин ытла ҫын ҫак ӗҫе пурнӑҫланӑ та. Вӗсем хушшинче 27 пин ытла чир тупнӑ. 12 пин чир чӗрепе ҫыхӑннӑ. 330 ҫыннӑн организмӗнче усал шыҫӑ ӳснине палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех тӗрлӗ вакцина та ҫынна чирлесе каясран, чир сарӑласран хӑтарма пулӑшать. Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Ене кӑшӑллӑ вирусран вакцина майӗпен килсе пырать. Унӑн пӗрремӗш партине утӑ уйӑхӗнче, иккӗмӗшне авӑн уйӑхӗнче илсе ҫитернӗ. Вӑл 3 000 ытла ҫар вӗҫевне тухнӑ, Афганистанри хирӗҫ тӑрусене хутшӑннӑ, Раҫҫейри тата Европӑри чи ҫӳллӗ вырӑнсене вертолета антарса лартнӑ. Сӑмах Николай Гаврилов ҫинчен. Раҫҫей паттӑрӗ, ҫӗршыври чӑвашсен федераци шайӗнчи наципе культура автономийӗн ертӳҫи, Чӑваш Республикин спорт кӗрешӗвӗн федерацийӗн президенчӗ авӑн уйӑхӗн 14-мӗшӗнче 65 ҫул тултарчӗ. Патвар, пур ӗҫре те тӗслӗх кӑтартакан ентешӗн кун-ҫулӗнчи паллӑ саманчӗсем черетлӗ сюжетра. Николай Гаврилов Канаш тӑрӑхӗнчи Янкӑлч ялӗнче ҫуралнӑ. Чылай ача пекех вӑл мӗн пӗчӗкрен летчик пулма ӗмӗтленнӗ. Ҫак тӗллев патне ҫывхарас тесе вӑл 17 ҫултах Сызраньти авиаци училищине ҫул тытнӑ. Унтан вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн ҫамрӑк офицер пограничниксен ҫарӗнче вертолет чаҫӗнче службӑра тӑнӑ. Николай Федорович Афганистанра иртнӗ ҫар ӗҫӗсене те хутшӑннӑ. Унта вӑл 7 ҫул вертолетпа вӗҫнӗ. Тӑван ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫе паттӑррӑн пурнӑҫланӑшӑн 2002 ҫулта Николай Гаврилова Раҫҫей Паттӑрӗ хисеплӗ ятпа чысланӑ. Вӑл Раҫҫей Федерацийӗн ҫарӑн тава тивӗҫлӗ летчикӗ, Ленин тата Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр орденӗсен кавалерӗ. Николай Федорович пек ҫынсене летчик пулмах ҫуралнӑ теҫҫӗ. Николай Федорович Гаврилов пирӗн пата час-часах килсе ҫӳрет. Эпир ӑна ялан кӗтсе илетпӗр пирӗн шкулта. Вӑл пирӗншӗн тӗслӗх тесе калама тесе каласан тӗрӗс пулать. Пирӗн шкул ачисем ялан ӑна кӗтсе, кӑмӑллӑн кӗтсе илеҫҫӗ. Пирӗн шкулти уроксене, уҫӑ уроксене, тӗрлӗ мероприятисене хутшӑнма тӑрӑшать Николай Федорович Гаврилов. Аслӑ ӑру ҫыннисемпе те, ачасемпе те пӗр чӗлхе тупма пӗлет Николай Гаврилов. Вӑл чӑваш культурин пуласлӑхӗшӗн те нумай тӑрӑшать. Кӑҫал ӑна Раҫҫейри чӑвашсен федераци шайӗнчи наципе культура автономин тилхепине те шаннӑ. Ҫак тивӗҫе те тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫлать. Акӑ калӑпӑр, вӑл ертсе пынипе Мускавра ирттернӗ Пӗтӗм чӑвашсен Акатуйӗ 87 пине яхӑн ҫынна пухнӑ. Эпӗ пӗчӗкренех ҫак Акатуй праҫникне кашни ҫулах ҫӳренӗ. Ҫак праҫник вӑл питӗ лайӑх праҫник тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен вӑл мир, мирлӗ праҫник, ӗҫ ҫыннисен праҫникӗ. Тата вӑл питӗ ҫӗнӗ чӑваш ҫыннисене тӗрӗс воспитать тума пултарать. Ҫавӑнпа та ҫак праҫнике эпир ирттеретпӗр, и малалла та ирттерме тӑрӑшатпӑр. Авиацийӗн генерал-лейтенантне Николай Гаврилова сумлӑ ҫынсем хӑйсен пурнӑҫӗсене шанса панӑ. Пирӗн ентеш Раҫҫей Президентне Владимир Путина кӑвак тӳпе илемне кӑтартса хӗрӳ ҫапӑҫусем пынӑ вырӑнсене илсе ҫитернӗ. Николай Федорович халӗ Ми-8 вертолетпа вӗҫет. Вӑл хӑйӗн ӗҫӗпе ҫӗршыври нефтьпе газ тытӑмне пысӑк витӗм кӳрет. Тӗслӗхлӗ ентеш, патвар арҫын малалла та Тӑван ҫӗршыв ырлӑхӗшӗн тӑрӑшас тӗллевлӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова. Спорта кӑмӑллакансем, сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракансем ҫак канмалли кунсенче авӑн уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче наци кросӗнче пухӑнӗҫ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх асӑннӑ кун Раҫҫейӗпех чупӑва тухаҫҫӗ. Ӑмӑрту Чӑваш Енӗн тӗп хулинчи Мускав ҫыран хӗрринче иртет. Ҫулсерен иртекен наци кросӗ чупӑва Чӑваш Ен халӑхӗ хастар хутшӑнать. Кунта кӗҫӗннисем те, аслисем те, ваттисем те хӑйсен вӑйне тӗрӗслеме тухаҫҫӗ. Чупӑва килме кӑмӑл тӑвакансем пӗр ҫухрӑмран пуҫласа 12 таран дистанци суйласа илме пултарӗҫ. Кросра чупас тесен малтан заявка ямалла. Ӑна кӗҫнерникун 17 сехетчен тума май пулнӑ. Ҫавӑн пекех кӑҫал ҫӗнӗлӗх те пур. Патшалӑх пулӑшӑвӗ урлӑ электронлӑ мелпе те ҫырӑнма пулать. Заявкӑсене авӑн уйӑхӗн 11-мӗшӗнчен пуҫласа 16-мӗшӗчченех йышӑнаҫҫӗ. Чупӑва тухма ятарлӑ номер кирлӗ. Ӑна Олимп стадионӗнче авӑн уйӑхӗн 11-мӗшӗнчен пуҫласа 15-мӗшӗччен 9 сехетпе 15 сехетчен илме пулать. Палӑртса хӑвармалла, пӗлтӗр наци кросне республикӑри 24 муниципалитет хутшӑннӑ. 36 пин ытла ҫын тӗрлӗ дистанцие парӑнтарнӑ. Кӑҫал ҫак хисеп ӳсессе шанаҫҫӗ. Самбо Раҫҫейри паллӑ спорт тӗсӗсенчен пӗри. Ӑна Чӑваш Енре 1965-мӗш ҫулта аталантарма пуҫланӑ. Республикӑра пурӑнакан 4 пин ытла ҫын самбопа туслӑ. Ку енпе Шупашкарти Олимп резервӗн вуннӑмӗш спорт шкулӗ аван ӗҫлет. Унта пулас спортсменсене хатӗрлеме паллӑ самбистсене чӗнеҫҫӗ. Тренер хыҫҫӑн вӑл кӑтартнӑ пек. Вӗрентекен каланине итлесен, хушнине тусан ҫеҫ ҫитӗнӳсем пулаҫҫӗ. Спортра вара пушшех. Тренер ӑсталӑхӗнчен те нумай килет. Ҫавӑнпа Шупашкарти Олимп резервӗн вуннӑмӗш номерлӗ спорт шкулӗнче вӗренекенсемшӗн паллӑ самбистсемпе тӗл пулусем иртни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ку ачасемшӗн кӑна мар, тренерсемшӗн те усӑллӑ. Мӗншӗн тесен тӗнче шайӗнче ҫӗнтернӗскерсенчен илмелли тата вӗренмелли нумай. Вот в эту сторону. Европӑри самбо пӗрлешӗвӗн вице-президенчӗ Владимир Япринцев кӑтартнӑ кӗрешӳ мелӗсене ачасем куҫа хупмасӑр тимлерӗҫ. Ҫав меслетсене хӑйсем те туса пӑхрӗҫ. Кашни кун салма ӗшки ҫисен йӑлӑхтарать тени спортра та вырӑнлӑ ҫав. Самбори ҫӗнӗлӗхсем ку енпе аталанма ачасенче хавхалану туйӑмӗ кӗртрӗҫ. Чаплӑ самбист пулас тесен ал-урана ҫирӗплетни кӑна ҫителӗксӗр, мӑй мышцисене те вӑйлатмалла. Кӗрешме пуҫличчен чи кирли вара – кӗлеткен пур пайне те ҫемҫетесси. Ҫавӑнпа тӗрлӗ хӑнӑхтару тумалла. Ачасем тӑрӑшнине, самбопа кӑсӑкланнине кура вӗсенчен ҫӗршыв, Европа тата тӗнче чемпионӗсем пуласси паллӑ, ҫирӗплетрӗ Европӑри самбо пӗрлешӗвӗн вице-президенчӗ Владимир Япринцев. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Сергей Качинский, Игорь Зверев. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ пулчӗ. Ҫакӑнпа эпӗ, Анастасия Сидорова, сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.